sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Polar Data Link. Jaga oma treeningtulemusi treeningsaidil polarpersonaltrainer.com, kasutades selleks uuenduslikku Polar Data Link lisaseadet. Ühenda seade arvutiga ning lae treeningtulemused lihtsa vaevaga veebikeskkonda. Polar Data Linki iseloomustavad muuhulgas järgmised omadused. Juhtmevaba ühendus. Kiire ühilduvus. Töökindlus. Käepärane suurus. Ja lihtne kasutatavus. Kui soovid oma tulemustel silma peal hoida ning neid ka veebikeskkonnas teistega jagada, siis soeta andmete mugavaks üleslaadimiseks oma treeningkompuutrile Polar Data Link lisaseade. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.